Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ròng laq tuq dá Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvng shvngø̀mré rvcv́ngcèrì shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ròng laq tuq dá rvtø̀ vrv̀m Gvray jejú svng mvngú lú nìdø tiqdvchá rvtø̀ vrv̀m cúnshì we Gvray svng mòngkà svng tāshì nø nònggùng kùngwà lushì lú nì lùng gø Gvray svngò shvmán jejú gømpaq tiq lùng íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèníò Màtí dvbùshv̀ng mòngkà taq Vkàngpè Yesu Kristu kaq svng Nazaret mvyuq yv́ngø màtoò we tvrà svng Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 54 ciq kèní 58 ciq vdùng taqø yv́ng lúnshìe. Angmaq nø gvzà dvdvm vtiq taqsórí yapè nø yadø í we zøtnøt rv́rnøt nvng dvdvm vtiqlv́m bv̀nlì walv́m jónònggùn nø kayv́ng kèní lú nòe ma wa vrùng lùng svng tá lúnshìe. Vpǿì we pèmènvm chvngma gàmvlàì vl dø tiqdvchá kàru tiqbukò mv́r svng yv̀ng taqsórí kàciq rvt màshvla mvdv̀m shvlecè wa yv̀ng taqsórí kàciq rvt vdu bø dvgvp mvrà te lùng svng nøngmaqí wá vdùv̄me. Wedø tiqdvchá Nazaret myuq taq vl vsvng rì shvngbeí nø Yesu Kristu kaq Mesia chv́ngkàng pè ku mvyà ngò. Angmaq nvng vsháke we vsvng tiq gǿ dø wa dvdutnò nø yà ngò lùng svng vtōshì lùng yv́ng lúnshìe. Vrá nø Vkàngpè Yesu Kristu mvdv̀mø døngngàng we kv́mnøt màvl lùng nvng chutchv́ng Gvray ku màtōshì. Wervtnø weshvrà taqø dalv́m gø̀mla pà tiq lòngcè gø màdvtan yà ngò tvrà yv́ng lúnshìe. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngma Gvray svngò cúnshì we mòngkà nvng jejú ìshøtrì nø map lòngí shøò we nøt mvcø̀n vdùng kaq svng kadvgvp gø gùnglv́m mø̀í Gvray svngò jejú ìshøtrì gùnglv́m gvzà rvzaqe wa lùng svng vkvt dø shá lúnshìe. Shèdǿ mì we mòngkà íe. Mòngkà tashàì we gǿ vrv̀mí Gvray svngò mòngzv̀r lòng vtōshì laq lú ní shvngbe svng pv̀mrá.